L'enfant étoile, un conte de Ulysse. Comme toutes les histoires, celle-ci commence par « Il était une fois ». Alors, il était une fois un jeune garçon, pas plus haut que 3 pommes et pas plus épais qu'une branche de pommier, lors d'un hiver rude. Un jeune garçon, tout à fait normal, à une exception près. Il avait des étoiles sur la peau. Des dizaines et des dizaines, une galaxie entière à lui tout seul. Le jour, les étoiles se fondaient dans la lumière du soleil et passaient inaperçues. Mais la nuit, oh la nuit. Il brillait de 1000 feux. Il était habillé d'une voie lactée. Des constellations, des nébuleuses, des soleils brûlants et des lumières mourantes. Des points dorés qui s'allumaient sur son épiderme comme pour combattre l'absence d'astres solaires. Et ses yeux brillaient comme 2 lunes bleues au-dessus de son frêle corps paré d'argent. Ce n'était pas une surprise s'il passait la journée à dormir pour observer sa peau la nuit. Il avait compté chaque étoile, chaque constellation et leur avait donné un nom. Il y avait la louve du sud et son louveteau, la petite lampe. Le lys rouge et la rose au cœur bleu, mais sa préférée était celle de son cœur. Il l'appelait la lumière de vie. Elle brillait bien plus fort que toutes les autres et tournait autour d'un point fixe entre ses côtes. Il n'avait jamais ressenti le besoin d'avoir de la compagnie. Il était bien, seul, avec ses lumières. Lumières dont sa nuit était dénuée, car chez lui, le ciel était sans étoiles. Quand le soir tombait, son corps s'illuminait. Mais le ciel restait sombre et terriblement fade. Personne, d'ailleurs, ne savait qu'il était censé briller d'un millier d'étoiles et de, peut-être, une lune ou 2. Et la nuit effrayait tout le monde. On racontait qu'une créature étrange les rôdait, une créature d'ombre seule. On l'appelait le veilleur. Ce n'était qu'une légende, bien sûr. Mais parfois, on entendait un râle s'élever dans l'obscurité. On se serrait alors dans les couvertures et on priait pour que la légende reste dehors. L'enfant était le seul à ne pas avoir peur du veilleur. Il aimait la nuit. Quand, de temps en temps, il entendait un bruit dehors, il sortait. Et il se baladait, fort de sa lumière et défiait le noir. S'il avait la tête haute, c'était seulement pour regarder le ciel. Il jouait à imaginer un ciel comme sa peau, avec la naïveté qu'ont les enfants. Mais un jour, pendant l'une de ses escapades nocturnes, il fit face à la légende. Le veilleur se dressa devant lui et lui barra la route. C'était une grande créature vêtue d'une étrange combinaison noire. On ne voyait pas une seule parcelle de sa peau, à travers l'épais matériel de son habit surmonté d'une grosse bulle de verre, sans teint, qui dissimulait sa tête. « Que fais-tu dehors, mon enfant ?» demanda le veilleur d'une voix désincarnée. « Je joue, madame la légende, » répondit le garçon. Et à quoi joues-tu, seul dans la nuit ? À illuminer le ciel. Et comme si tout avait été dit, l'enfant lumière s'assit, leva ses 2 lunes bleues vers le ciel et les laissa s'échapper dans le noir. Le veilleur avait du mal à croire que quiconque pouvait jouer à un jeu pareil. Alors, il s'assit aussi. « Et comment fais-tu ? » ?»« Je ne peux pas te montrer. Il faudrait que tu aies mes yeux. » Le veilleur le regarda, abasourdi, puis, lentement, il prit la petite main du garçon dans ses gants épais et se mit à examiner les points brillants sur sa peau. De là où je viens, le ciel est rempli de lumière comme les tiennes. Elle guide les marins et inspire les poètes. Je n'ai jamais guidé ni inspiré personne. Je préfère les regarder. Il resta silencieux longtemps, sans ôter ses yeux du ciel. Et puis, il baissa enfin sa tête pour regarder la main que le veilleur tenait dans la sienne. « Celle que tu vois là, c'est le signe de papier. » Le veilleur était émerveillé par ce gamin. « Parle-moi de tes lumières, enfant, étoile. » Le garçon, qui n'avait jamais entendu ce mot, décida qu'il l'aimait bien. Il lui parla jusqu'au matin des centaines de constellations de sa peau. Juste avant que le soleil n'apparaisse, le veilleur dit « Retrouve-moi demain soir. Je veux entendre tes histoires, enfant étoile. » Et quand le premier rayon du soleil toucha le verre de la bulle du veilleur, il disparut. Le soir, le garçon était là. Quand le dernier rayon du soleil fut parti, le veilleur apparut. « Parle-moi de tes lumières, enfant étoile. » L'enfant parla, juste avant que le soleil n'apparaisse. Le veilleur dit « Retrouve-moi demain soir. Je veux entendre tes histoires, enfant étoile. »
Et quand le premier rayon de soleil toucha le verre de la bulle du veilleur, il disparut. Le manège stellaire se poursuivit ainsi jusqu'à ce que la légende sache tout de la louve du sud et de son louveteau, du lys, de la rose et de la lumière. Mais toi, Madame la Légende, qui es-tu? Demanda le gamin quand il eut fini ses histoires. Si la bulle n'avait pas été là, l'enfant aurait pu voir le veilleur sourire. Je suis le gardien de la nuit. Je suis le chercheur du ciel. Je suis la légende du noir. Et toi, enfant étoile, tu es ce que j'ai gardé, ce que j'ai cherché, l'enfant pour qui cette légende existe. Je ne comprends pas. Il y a longtemps, l'obscurité était remplie d'étoiles. J'ai été assez stupide pour dérober, il y a des milliers d'années, ce qu'il me suffisait d'admirer. La nuit décida donc de me punir. Elle eut un enfant avec le jour et me condamna à l'attendre pour rendre au noir ses lumières. Et le veilleur toucha de sa main gantée le cœur du garçon, à l'endroit de sa lumière de vie. L'enfant étoile s'éleva dans le ciel, regagnant sa place auprès de ses parents. Depuis ce jour, au-dessus du veilleur, brillent 2 lunes bleues, une louve et son louveteau, un lys, une rose et une lumière palpitante du sourire d'un enfant. Comme toutes les histoires, celle-ci se termine par « Il vécut heureux ». Alors, il vécut heureux, guida les marins, inspira les poètes, et même une fois, quand un enfant eut du mal à dormir, un conte.